Le problème JSK. سوق JSK, Jeunesse Sportive de Kabylie. Qui à ma connaissance, JSK, c'est une équipe n Tizi Ouzou. Elle n'a pas à représenter la Kabylie. فهمت؟ La Kabylie, c'est là les équipes قلان. تلا دابا الخدا تلا l'équipe المجايه تلا ميشلي تلا غطاس البويره تلا غطاس les équipes. ثورا ما نروح نهار ذاكي غير وهرنا لعبنا بس اكيد سان الماتش. شو تقارنا ربنا شي قارنا شي نغلبنا زواوا. Donc si شماغ دي قلنا si شماغ دي ال problème politique, alors c'est une affaire de sport. Tu prends بذا اسم حي وهران سع l'équipe. Ah, c'est ça. Ah ben c'est ça. JSK, c'est une équipe, Chaouia, c'est une équipe. Oui. Donc chacun. Non, monsieur, ah, je سامحي JSK خويا c'est une équipe Tizi Ouzou. JS Tizi Ouzou, Jeunesse Sportive de Tizi Ouzou. اشوف la JSMB بقايس, elle représente بقايس. Elle représente pas la Kabylie. L'US Chaouia. Enfin, شاوية الناس c'est péjoratif, c'est rien du tout. خاطر شوفوا فرص قماره بصح la JSK كي تغال c'est un problème sur deux choses l'une. Ça deux سنات صوالح دي JSK كي. تبغي ت représenter تمدينة تيزي وزو. يا خويا pas de problème. Si Tizi Ouzou se déplace à Oran, Oran se déplace à Tizi Ouzou, تروح قسنطينة, c'est des villes, des équipes de quartier, des équipes de ville, elles représentent la ville. فهمت؟ Mais ما تغير représente toute une région. Elle parle au nom de toute une région. Ça, deux choses. Soit تقوموا قالك ورا بنقوم ولا يطلق فهمت هلا قوميت قوم اللي ناس خسر لخاطر تغلط النيف تغلط الدفاع c'est une région خاطر شوف ولا نقارب اللي ما تخسر. مثلا نروح المولوديه غير ذاك الجزائر، مثلا الجزائر خسرت، المولوديه تاع الجزائر خسرت، صحيح كمل على الحساب. تروح قسنطينه تخسر، خسرت قسنطينه. Mais ما تروح هذاك شي زواوا زواوا, c'est toute la région, c'est toute la Kabylie. Même tu es concerné. Ah, je suis. Comment je suis pas concerné? Je suis concerné, comment? Je suis bien sûr que je suis concerné en premier lieu, gars. Alors, en principe, il habite à Oran, il est concerné par la. اه مثلا كاينين ياك les familles ياك les بعض بعض نسن ياك ايه parce que خاطر question النيف. ايه. لا خص هشام لا خص هشام ايه يا خويا et puis هذا يديني autre chose. سميت سميت لا جامبو جاتني سميت لا تيزي وزو صح les joueurs القبائل حقيقه. وين اذا ساكي qu'est-ce que représente représente بوجق الى تلمسان. Nous sommes tous des Algériens, c'est pas pour faire de, mais il n'a rien à voir avec la JS Kabylie. قالت لي Jeunesse de Tizi Ouzou. Jeunesse Sportive de Tizi Ouzou, اخويا. La JSK représente tous les Kabyles. La JSK, si tu veux, c'est l'équipe nationale ou de la région, de toute une région. C'est ça. L'appellation إينس veut tout dire. Parce qu'elle elle englobe toute une région. Mais l'appellation, شوف هاد في la JSK في les équipes d'Algérie. Elle n'a pas une. Annaba, elle représente l'US Annaba. Ça y est, بويره ça y est بقايه ça y est كل يوم représente la région. الناس كملنا الحساب. Et puis l'affaire est classée, تجمع tranquille.